Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli körümeler. İstiklal kündülü haberlerini görüşün ana kızın karşılığımız. Mən Erşidin İdikot. Tövende vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya Küntelti Bigala kadar mühim haberlerini huzurunla sunumuz. Kanı dıktınlar ekranımızı bulsun. Yaponiya Xitay Hərbi Aeroplanının Yaponiya hava təvəllikiga kirgenlikini bildirdi. Yaponiya Xitay Hərbi Aeroplanının tuncu qıtım Yaponiya hava təvəllikiga büsüp kirgenlikini Yaponiya Uruş Aeroplanının ciddi inkaz qaytırğanlıqını bildirdi. Fransiya Xalqara Radiosunun xəbər qilishçe, Yaponiya Müdafiye Vazareti 26 avqust Xitayning bir hərbi aeroplanının onların hava təvəllikiga tacavuz qilib kirgenden keyin Yaponiyaning darhol uruş aeroplanlarini avatib inkas qaytirganligini e'lon qilgan. Yaponiya Mudofaa vazirati bu haqdagi bayonotida bir Xitoy aeroplanining Nagasaki nahiyasidagi Danju orolining havo tavalligiga tajovuz qilib kirganligi jazmlashtirilib, Mudofaa vazirati darhol uruş aeroplanini avatdi deyilgan. Yaponiya taratqullari bu qitimliq harakatning Xitoyning tunji qitim Yaponiya havo tavalligiga kirishi hisoblanadiganligini ta'kidlashgan. Mudofaa vazaratining aytishicha Xitoyning Y9 jasusliq aeroplani shu joy vaqtda tushdan burun soat 11:29 da Yaponiya havo tavalligida taxminan 2 minut harakat qilgan. Yaponiya qo'dinish armiyasi Xitoy aeroplaniga ogohlantirish berish qatorliq tadbirlarni qo'llangan, ammo ogohlantirish uchun signal o'qidek qurollarni ishlatmagan. Yaponiya mudofaa vazirati bu aeroplanning sur'atini e'lon qilgan. Yaponiya Tashqi ishlar vazirati o'qitirish e'lon qilib, 26 avgust kechda Yaponiya muavin tashqi ishlar vaziri Masataka Okanoning Xitoyning Yaponiyada turishliq diplomatiya amaldorini ministerlikka chaqirtib, qattiq norozilik bildirganligini, shundoqla bundoq voqealarning qayta yuz berishining oldini olish uchun tadbir qo'llanishga chaqirganligini uqtirgan. Yaponiya Tashqi ishlar vazirining deyishicha, Xitoy elchixona xodimi bu ishni Beijingga ma'lum qildiganligini bildirgan. Tashkilotlar birligi vakili Idris Hasanning advokati bilan ko'rishdi. Xalqaro Sharqiy Turkiston tashkilotlar birligining Islom dunyosi aloqa munosabat mas'uli Muhammad Amin Uyg'ur Marokashda ichilgan Islom dunyosi yoshlari uchrashuviga ishtirok qilayotgan bo'lib, 27 avgust yana Marokashda gunohsiz tutib turilayotgan Uyg'ur faoliyatchi Idris Hasanning advokati Mey Simairi bilan ko'rishdi. Muhammad Amin Uyg'ur bo'g'itimliq safarida Marokashda 3 yildan beri tutib turilayotgan Idris Hasanni quyib berish talab qilingan maktub va hujjatni aloqador mas'ullar orqali Marokash podshohiga yetkazishdan sirt, Marokash davlatining munosabatlik organi va mas'ullari bilan ko'rishib, zarur tirishchiliklarni ko'rsatgan va shundoqla Idris Hasanning Turkiyada yashayotgan oilasi Idris Hasanga topshirishni havola qilgan omonatlarni yetkazgan. Xalqaro Sharqiy Turkiston tashkilotlar birligi tayyorlagan mazkur maktub va hujjatlarda Idris Hasanning erkinlikka erishib oilasi bilan jam bo'lishi uchun Marokash hukumatidan islomiy qarindoshlik va insoniy mehr-shafqatni asos qilgan holda uni quyib berish talab qilingan. Idris Hasan 2021 yili 19 iyul Xitoyning talabi jumladan Interpol Xitoyning talabiga asosan chiqargan tutish buyrug'i sababli Marokash doiralari tomonidan Casablanca aerodromida tutib qilingan edi. Ilgari Idris Hasanning advokati Birlashgan Davlatlar tashkiloti va shuningga o'xshash xalqaroliq organlar orqali Idris Hasanning navbatdagi ahvoli haqida Marokash hukumatiga bism qilish mumkinligini bildirgan edi. Idris Hasan tutqun qilingandan buyon uning Xitoyga qaytarilishini to'sish va erkinlikka erishishi uchun ko'plagan tashkilotlar va faoliyatchilar to'liq tirishchiliklarni ko'rsatmoqda. 3-chi qitimliq Sharqiy Turkiston yangi nasl dala faoliyati boshlandi. 3-chi qitimliq Sharqiy Turkiston yangi nasl dala faoliyati 24 avgust Turkiyaning Bolu viloyatida boshlangan bo'lib, faoliyatga 200ga yaqin Uyg'ur yosh o'smir ishtirok qildi. Bu navbatlik dala faoliyati Sharqiy Turkiston yangi nasl harakati bilan Sutuq Burohan ilm va madaniyat vaqfining hamkorligida tashkillangan bo'lib, 2 bosqichga bo'lingan faoliyatning oldingi bosqichida to'liqsiz o'tir maktab yoshidagi Uyg'ur o'smirlar qatnashdi. Dala faoliyatining tunji kunidagi ichilish Sharqiy Turkiston istiqlol marshi bilan boshlandi. Sutuq Burohan ilm va madaniyat vaqfi ta'lim tarbiya markazining mudiri Olimjon Sabirli bilan Sharqiy Turkiston yangi nasl harakati idora hay'ati a'zosi Muhammad Ali Otayurt ichilish so'zi qildi. Faoliyatda an'anaviy o'yinlar o'ynash, to'liq temalarda suhbatlashish orqali yoshlar orasidagi qarindoshlikni kuchaytirish nishonlangan bo'lib, bu jarayonda an'anaviy tana harakatlaridan o'qiya etish, chilishish, arg'amcha tortishish musobaqasi o'tkazilgandan sirt, yana futbol musobaqasi o'ynaldi. Faoliyat jarayonida Sharqiy Turkiston o'limalar birligining raisi Dosse Doktor Olimjon Bug'da, birlikning bosh kotibi Ustoz Abdul Ahad Ujatli,
Sutuq Boraxan İlim və Mədəniyyət Vəqfinin Muavin Rəisi Ömər Qarahacım, Səidiyə Vəqfinin Qurğucu Rəisi Ustaz Ubul Qasım Əhmədi, Şərqi Türkistan İnsan Həqlərini Küzütiş Cəmiyyəti Baş Katibi Abdül Əhəd Odun, Donsit Doktor Gökçə Oq Qatarıqları ziyarətə gəldi. Ular yaş üsmürlərge söz qılıb, boxtımlıq cəm buluşdiki məqsədinin pəqət köngül içişdilinə ibarət əməsliginə, Şərqi Türkistan dəvasının kəlgüsü ümitləri bolğan münəvvər aktiv yaş üsmürlərini yetiştürüşünün qeyrindaşlıq rəştisini küçəydişinin mühimliqini təkidləşdi. 27 avqust ətigən 4 günlük dala fəaliyyəti xulasa qılınıb, hər xil fəaliyyət və müsabiqələrdə ibadəsi yaxşı bolğan üsmürlərge mükafat tarqıtıldı. Ахырда тулуқсыз оттур мектеп группасы үчүн ташкилленген биринчи баскычлык дала фаалиятынын йепилеш мурасими өткөрүлдү. Шарқи Түркистан яңа нәсил харекети идара һейети азасы Мәрдан Уйғур йепилеш нутугу сөзледи. Билдирилишче, 2-нче баскычлык дала фаалияты тулуқ оттура ва али мектеп окуучуларына асас кылган болуп, бу баскыч 31 августкача давамлашат экен. Белоджистандагы куралдык hujumlarda нече онлогон киши hayatından айрылды. Yaqınqı yıllardan beri Xitaylar asaslıq hücum nişanı bulup kilovatqan Pakistanın Belojistanda qurallıq hücum yüz bergen bulup, netçi olluğan kişi hayatıdın ayrılgan. BBC El Cezire Qatarlıq Xalqaralıq Akhbarat Orgallarının xəbər qilişçe, 26 avqust Belojistanın Musaxil rayonuda uzunguca yoluna tosu olgan qurallıq gruppa, yolucularını avtobus ve yük maşinisini çüşürgen, kimliklerini təşürgen ve onlara qaratıp oh çıxargan. Hücumda ölgelerinin sani pereklik haber kılıngan bulup, El Cezire Tore kem digende 70 neçik kişinin hayatının ayrılgalıqını, Nurgun Abdumobullarga ot kuyutilgeligini bildirgen. Sakçılar ve desepki kutkuzuş etiretleri rayonga yetip gilip ceset ve yarlangallarını en yakın doktorhallarga yötkigen. Pakistan İçki İşleri Ministri Muhsin Naqvi hücumdan keyin bihateri küşlerinin 12 kurallık askerini öldürgeligini etkan. Ama bu haqta tepsili malumat vermigen. Növette Kurallıq Təşkilat Belojistan Azadlıq Armiyası Musaxil rayondaki hücumlarına özlerinin mesul ikerlikini etkan bulup, bu haqtiki bayanatıda nişandan puhraca kiyingen hərbi xadımlar ikerlikini, onlarını bayqap kalgan təxtirde öldürdüğalıqını bildirgen. Bildirilişçe, hücumdan burun Belojistan Azadlıq Armiyası xalqını mezkur taşyoldan yaraq turuşqa agahlandırıp, bizden kürüşimiz Pakistan'ın işgaliyetçi armiyasiga karşı edip təkidligen. Yeni bir bayanatı da bolsa, biz Belojistan'daki barlıq çoğun taşyollarını tuluq kontrol qilib, onlarını pütülləy tosu aldıq dəb ilave qılgan. BBC'nin alaqadar xəvirdə bildirilişçe, ötken 24 saat içində Belojistan Azadlıq Armiyası bütün ölkə boyca saxçıxana və bixətəri küşlərinin lagirlərə qatarlıq köpləgən hükümet orullarına bir qatar hücumlarını qozuqan. Bunun içində əməldarlardan 11 kişi öldürülgən bulub, onlarının 5-i bixətəri xadimləri ikən. Bir yerlik əməldar məzkur vəqəyə 30-40 ətrafında qurallıq kişi qatnaşqanlıqını, onların pəncabqa berib kilovatqan 22 maşinini toxtub təşürgənlikini və pəncablıqlarını ayırıb itib öldürgənlikini etqan. Pakistan İçki İşləri Ministri Muhsin Naqvi bu hücumlarının Pakistanda qaləmqancılıq payda qılış üçün puxta planlanğan vəqə ikənlikini bildirgən. Məlum bulışcə, bu yıl aprel ayında Belojistanda yüz bergen oxşaş bir vəqədə 9 yolucu avtobusdan düşürülüb, kimlikke təşürülgəndən keyin itib öldürülgən. Xitay Taşqı İşləri Ministri bayanatçısı Lin Jian Tunögün muxbirlarının bu vaqtiki sualığa cavab verib, Pakistan bilen terrorluğa qarşı həmkarlıqını küçəytib, rayondan tınışlıqı və bixətəlikini orta qoğdaydıqalıqını dava qıldı. Hürmətli körülmələr, bugünkü xəbərimiz müşi yerdə ayaqlaşdı. Körgünün lağı rahmet. Ertedeki programıda görüşkice aman bulgaysiler. Allah'a emanet.